Umva, ibirato nari nabikuye kubera nariko ndabirya. Byariko birangi. Urumva ubushuhe. Nari nashuhiwe, nari nshaka kizimyamwoto. Hama rero ndakubaza. Bana wewe turabagenzi. Nk'ubu wewe ugize akabazo, eh? Ugaca umbwira ati: "Muhungu, wewe rero urabona ko uri umugenzi. Bisabwa yuko ungurana amafaranga 100,000." Eh? Ukambwira ati: "Ibi 100,000 nzobiguha, nzoyakuriha mu kwezi kumwe, mu kwezi kumwe ndaguha 10,000, mu kwezi kumwe ndaguha 10,000." Urumva bisobanure yuko ayo mafaranga 100,000 uzoyampa mu kiringo kingana gute? C'amezi 10. Sawa, mu mezi 10. Nk'ubu rero biciye bishika ukagwaza nka rurya rwana rwawe. Ah mana, atasiyo kuntukira umwana, je mbyara abana, simbyara urwana. Sawa, umwana ukamugwaza agaca agwara nk'amezi nk'abiri. Ico cifuzo gusa. Oya. Ibanza undindire. Agaca agwara amezi 2. Mw'ayo mezi 2 ukaba umugwaje. None ayo mafaranga urumva ntivyoba bigikunze kuyampa mu mezi 10? None ayo yandi yoba asigaye woyampa canke ntiwoyampa? Ngwaje? Eh. Ngwaje umwana ntayo noguha. Woyampa kubera twoba twarandikiraniye, hariho urwandiko. Ahubwo je naho noba ndinze, urabona mba mfise ikibazo co kuba ngwaje umwana, je notuma ngenda nkafata ayandi madeni ariko nkavuza umwana wanje, ariko je ntayo noguha. Newe woca uja kwaka ayandi madeni, uzi ko nanje ufitiye amafaranga. Oya, je ntayo noguha rero. Woyampa. Ntayo noguha. Woyampa. Ntayo noguha. Sha nawe. Urafinata. Ntayo noguha. Urafinata n'amafaranga. Nawe urafinata n'ubuzima. Erega nanje kugira ndayaronke yoba yamvunye. None ubuzima bwo wibaza buragurwa amafaranga? Je ndazi woyampa. Ntayo noguhe n'ukuri kw'Imana. Ayo mafaranga rega yoduteranya kandi turi abagenzi. Mane ndarahiye n'umwishi wanje, n'Imana iri mw'ijuru iravyumva, ntayo noguha. Je woyampa ayo Nanje mafaranga. ntayo noguha. Woyampa. Ntayo noguha. Je woyampa. Ntayo noguha rero. Woyampa. Ntayo noguha rero. Woyampa. Ntayo noguha. Amafaranga. Ntayo noguha. Woyampa. Oya, have. Woyampa. Ntayo noguha. Woyampa. Ntayo noguha. Je ndazi ko woyampa. Nanjye ntayo noguha. Mane, umviriza ndakubwira ikintu ca mbere: ubuzima urazi ko ata namwe babugura kw'isi nzima. Umuntu apfuye aba apfuye, je ntayo noguha. Woyampa. Woyampa ayo mafaranga. Nanjye ntayo noguha. Je ndazi ko Ntayo woyampa. noguha. Ntayo woyampa. Ntayo noguha. Ntayo woyampa. Ntayo noguha. Mani wowe woyampa. Inde. Ni amafaranga Ntayo wowe. noguha. Ntayo noguha. Ah, ndeka, ntayo noguha, ntayo noguha, ntayo noguha. Je ndazi ko woyampa. Nanjye nayo noguha. Nibikomikoma muri abantu b'abagabo mw'ibarabara. Reka sharekana n'uwo mujangwe. Wowe ni uri umuginga, toka kure. Nawe katika dawa karero yo. Imbwa bure makaki. Ah, baranakubeshe mana. Jewe ntayo noguha, n'ubu ndabisubiyemo, ntayo noguha. Woyampa. Amagi. Urumva, reka ndakwereke uwo mubwire afitiye 100,000, tukumvikana jewe ko azoza arampa 10,000 mu kwezi. None aciye atangura kuzana impamvu z'ibihungwa rwaje umwana, ngo ayo mafaranga ntayo yompa. Gute atoyama? Umusore, uremera ko yamuhera yamufitiye? Je nabivuze, n'ubu ndabisubiramo, je ngwaje umwana ntayo nomuha. Wanyumviye reka agasuzuguro kiwe, ngo ntayo yompa. Je ntayo noguha. Kubera wowe ugwaje umwana kandi nyene ubizi neza ko yamufitiye. Neza, ndayamufitiye neza 100%, 100 ku rindi, n'Imana ibizi, jewe n'ukuri ntayo nomuha. None imagine dufise n'urwandiko, aho twandikiraniye, yoyanyima gute? Nayo ko wumva ivyemeza bihari ko ayo muhero yafise, ni igiki kigutuma wumva ko ayo muhero utoyatanga? Impamvu rero ndayivuga, ndanayisubiramo, sinzi n'impamvu namba amatwi yanyu yarapfuye, jewe ngwaje umwana ntayo nomuha. Aho rero urya rwandiko ntacyo rwoba rumaze, hari icyo rwoba rumaze. None twaranditse akambwira ati: "Amafaranga ntayo noguha, ntayo noguha." None ico None ni ikibazo canje canke kiba ari ikibazo cawe? Ni ukuvuga nanje kandi si ikibazo canje, nta kosa mfise, nawe nta kosa ufise, nuko ngwaje umwana. No oya, umvirize, sivyo koko mwagiriwe ubuntu ntashika, reka ndabatunganize nk'umuntu w'umugabo. Uri umuntu w'umugabo kandi uri umugore. Ntacyo, ivyo ntituvyinjiremo cane. Rero wo kuvuga ko urwo rwandiko ruhari, ruzane hama dukoreshe icanditse. Nyene ruhari noruzana. Erega nta ubwo rwandiko nta ruhari, ntago mfise. Umva, nariko ndamubarira, bishitse ayo mafaranga nkayamuha, tukandika n'urupapuro, tukandika n'urupapuro, ayo mafaranga woya umugore yaciye avuga ngo ayamfitiye, ngo ntayo yaba. Niyo mva ni gute yoyanyima kandi noba narayamuhaye? Wumva atari umubingwa? Wumva none amuha n'amafaranga uwo? Ivyo ntivyokunda, warinze ubikora gutyo ntabwo vyokunda, eka ntivyobaho, ntayo noguha jewe, birinze bishika nk'umwana wanje akaba agwaye. Noma. Umwanya mumpagaritse ngaha ngo ndiko ndumviza abantu nka mwebwe. Ngo bishitse. Ngo nivyo mwerako muriyumvira. Mushaka munamarane kumwe. Mushaka Yako nako aho kudukemurira ikibazo twari dufise tuko turaharira kariho kara aho ngo warudufashije mugabo jewe n'ubu tubigaruke ko ntayo noguha. Muhungu, bishitse. Reka tubireke, je ndazi woya, erega nta kuntu na kumwe woyanye. Oya, have, je nayo noguha. Ndinze bishitse je nkaba mfise umwana nuko je ntaravyara, ndinze ngira n'umwana byakabagwaye nukuri bishitse ibyo bintu ntabyo noguha, je ntayo noguha. Usanga umve, usanga yaratanguye kwiyumvira ati reka ndaruke mw'ibyo 100,000 harimwo 30. Yarazi ko hari.